Ho na le ditsela tse ngata tse leng hore ditaba tsena tsa moya tse batho ba keneng ka hare ho tsona. Jwale ke batla ma-Rivers ke bana ba bo rona ba utlwisise hore re dutse mona studiong ha ra dula ka bona ke bakereki ba tshwana le nna le wena, re dutse mona ka moetapele wa bona. Ke batla ba shebe ntho e le nngwe ya hore ma-Rivers e itseng ha utlwa hore ebile a utlwisisa moya o halalelang ha o sebetsa ka hare ho bona, ba beha meja fatshe. Batho bano ha ba angwe ke mathata afe kapa afe e ba tlabang hore ebe mathata ano a ba ama ho latella bofifi bona ba neng ba le ka hare ho bona. Ha re bone batho ba tswileng ka hara kereke ya Rivers ba uela ke sewa sena sa ho kalatua, empa bana ba ntseng ba le ka hara kereke ba yawa. O ka re ke eng ntho eo o bitsa ke selekane a kere ke yona taba e leng ka sehlohong hore selekane sena ha se sa tsamaye hantle. Hopola hore re ile ra founelwa ke mme e mong wa leloko a neng a bontsha tsela e leng hore le yena o la iphumana a amehile ditlhekefetsong tsena. Ya ba mme Khabo wa tla o a bontsha hore ho thawetswe mokete wa lelapa. Jwale mokete wa lelapa o neng ho thwa o etswe ke mokete o neng o tlameha hore o etswe hobane ha o le ka hara selekane selemo le selemo o etsa mokete wa ba o bitsa mokete wa teboho. Ha se mokete wa teboho hantle, ke mokete wa tsoseletso. O tsoseletsa matla hae, ke mokete wa tsoseletso. Kaofela batho bana ba dikereke tsena tse ke tlo tlang ke hlalosa ka matla ana a bofifi ba bua ka mokete wa selemo. Mme ha mokete wa selemo o sa etsahale kapa motho a hlotswe ke tse mo hlotseng ho etsa mokete wa selemo, o a tseba ebile le leloko le a tseba hore ditlamorao di a re latela. O bona motho a teng a tshwile letswalo ebile a kgathatseha hore na kgomo ya mokete wa selemo o tla kopana kae le yona. Jwale selekane ha sena pandemic, ha sena hore ho na le COVID. Okay. Ha sena hore na wa sebetsa kapa ha o sebetse, ha sena hore na o na le bana kapa ha o na bona, hobane ha o kene ka hara sona ke boitlamo bo wena o itlammeng ka bona. Jwale ha o tlameha hore o etse mokete oo wa selemo, mokete wa ho tsoselletsa, o sa etsahale, ho na le punishment. Jwale ha re tlo makala rona hore na ke ka lebaka lang ha ma-Rivers a ntse a wa, hobane re a tseba selekane se ba keneng ka hare ho sona. Bamamedi le maloko a dikereke tse ding ka ntle ba ka e makalla taba ena hore na taba ena e buahalang kapa e mokotwa e buang o leka horeng, wa re lotha kapa o lekang, empa ho salang e a etsahala. Mme ha ba soka ba fella ho fitlella sena se ba keneng ka hare ho sona se kgotsofala. Ke tlo hlalosa hore na matlana a fepuwa ka tsela e jwang kapa ke tsela efe ya ho maintaina matla ana. Jwale ha re makale rona ha o etsahala tsena tse etsahalang, hobane kae cable e la kgawa tseleng. Jwale ha e kgawile tseleng, ho hlakile hore ho na le phepelo ya motlakase e sa fitlheng mo e tshwantse e fihle teng. Jwale ho keke ho etsahala hore batho bano ba fumane lesedi, hobane ha o fihle matla motlakase ha fihle moo.
ai ke taba mamedi Motlana Tshebeletso radio ho sheletsaneng motho di tsalang teng ngwana mamedi Motlana Tshebeletso taba e dula le jalo fela ka mkgoeleng ka teng data mkoto di taba tso di beile mona go utlwa di le hlokolosi haholo empa le taba tse bohlokwa hape le taba tse bohlokwa hobane batho ba sokodiswa ke moya mme ke utlwile haholo ka mokgo o bontshitseng ka teng hore batho ba bang ba kenywa ditlhaka ba sa le banyane ebe moya o tla ba sokodisa ka tsela e itseng e ntseng khutlisetsa mane mo leng hore nkare mohlomong ke tlabe ke nepile ha kere ho kula e ba yenngwe ya dintho e leng hore moya wa itlisa mothong hore a ba qetella inehetse ke a khola batho mabotjho moya o bohloko haholo moya o bohloko kore ha o tshwere ke moya o tshwara kore o la ka bona ha o ka wa stakelwa ke koloi o le sepakapake mo snang le signal teng hore na o amea jwang o sa thole thuso moya ke ntho e jwalo hobane batho ba tshwereng ke moya o tlosa kore o tshwana le ntja e shwile mono e matsetse le dibosleisi tla re ha e shwantja eo ebe o bona matsetse a phalla hobane madi ha sa phalla ho ntja ena ha o sana dijo o hlobohe le ke bana beng o sala o ye mo le montlekelele hommeng ha o na le bana e bohloko haholo o bona bana ba fetuile mekopa o ntso le teng wena ntata bona o ka hlolela bana ba hao gore moya o tshwara bophelo ba hao jwale o tla inehela ka hohle hore nete umpo o thole lesoba la ho tswa ka ga nthwena e o tshwereng ai ke taba mamedi Motlana Tshebeletso radio ho sheletsaneng motho di tsalang teng ngwana mamedi Motlana Tshebeletso taba e dula le jalo fela ka mkgoeleng ka teng ke batla go tlela morao hanyane o itse ha o bua mona o bontshitse hore baruti bana ba sebetsa ka memeya e feng mme wa bontsha hore ho ntso ho tshwana le kore ka matsomang ntse ba operate ka tsela eno ya bongaka o ka re Bishop Zondo ke ngaka Bishop Zondo ba mo tsebang ba tla dumellana le nna hore ke nkokono ya ngaka ebile nna ha ke monkele ngaka ke moloi ke nkokonono ya baloi hobaneng ha hona ntho a sa itsebeng ya ka bongakeng le ya ka boloi hommeng boloi ke fast track ntho ha o e batla ka boloi ebile batho ba itlisa o sa balate malapeng a bona wa utlwa gore na ke boloi bo hodimo ha kae hobane Bishop a kokotele batho jwalo ka dikereke tse ding tse tla o kokotela di utlisetse lentswe o ba rejecte kapa moruti a tlabeng a tshwere loudspeaker a le rela lentswe strateng mono ha di etse ntho tseno phofu tsa hae di a itlisa slagpale jwale ke boloi bo ba high note bo phame haholo hobane motho ha o latile ha hao o kanna wa morera hore ha kena mo o tla ntseba hobane dintho tsena tsae ha ke bone di nsebelletsa hangata batho ha ba ile thwasa o tla utlwa ba re ba ile ba lora mongake e ba tlameleng ba lo fehlellwa ho yena nna ebe dikerekeng tse tsametseng ye pejana bona ke tsa mhlala fela ka velo ka so re buile ka Bishop Zondo na ebe Bishop Zondo ba mo lora kapa ba ruti bana bo reng ke ba metseng ye pejana na ebe batho ba qetella ba lora batho bano ba jwalo haeba batho boholo
bo ka hara dikereke tseo ha ba nyatse ho ka mamela radio Kgotjheletsaneng ne ke be ba phaphame kgale hobane ba bang ba tletse jwalo ka mono ba tlatsitswe ke taba ya hobane ba lorile kereke le moruti ibe motho sa hehlwa hore hell o lorile moruti ke lenyoloi leo o lorile modimo wa Bishop Zondo jwale ke lenyoloi ha o ka kena ka hara kereke jwale mathata a wa fedile ka ho tshwanang le dingakeng le ba profeta ntho kgolo e ba hlaselang batho ka yona ke ditoro hobane ditoro ke easy connection hobane ha o ka lora mokoto ka nnete mokoto a ntsa re tlohong ke thusa batho o tla o matha ai ke taba ba bere Motlana Tshebeletso radio Kgotjheletsaneng motho di tsalang teng ngwana mamedi Motlana Tshebeletso taba e dula le jalo fela ka mkgoeleng ka teng o itse ka mona ka bongakeng ho thwe meya e bitswa bomakhosi ka kerekeng e bitswang yena metseng e pijana ntate ba o utlwana kona ka fela ntso thwa manyeloi ha ntso thwa manyeloi ho bua ka tsona bomakhosi dinoa tseno no jwale ka kerekeng o tshwantse ba ikerefatse kore ba ebe ka sekereki ka sedumedi hobane ha o bui ka dinoa ha o bui ka bomakhosi ka ra kereke ba tlamea hore ba nne ba ipapise le bibele jwale ba re ke manyeloi lona ha ona motho mona ka ema mona go tseba manyeloi ka pa o kile a loga manyeloi ntle le o lora ona matemona jwale bomakhosi ba o ka kerekeng ho thwa ke lenyoloi la mme mamamma kapa ke lenyoloi la ntate mamma lenyoloi la Bishop Zondo le matla ho bua ka tsona dinoa tsena moyo a lalelang ha ona ntho tseno no batho ba modimo le utlwe mamedi Motlana Tshebeletso ke o taba tshebeletso ya rata jalo radio Kgotjheletsaneng.